dia hujan tengah hari, naknyo tumbuh si rumpui banto. Biarlah dia denai surang diri, kok jo ambo mungkin sansaro. Biarlah dia denai surang diri, kok jo ambo mungkin sansaro. Iyo mungkin sansaro. Iyo kok jo ambo mungkin sansaro. Santano bapisah indah denai bakat hati saja dulu denailah tahu mimpi-mimpi katinggal mimpi. Kayu aro balapau nasi dingin-dingin di Sukarami, lah biasa galak dinan lain rang nanti do manahan hati, lah biasa galak dinan lain rang nanti do manahan hati. Iyo manahan hati. Iyo orang nanti do manahan hati. Santano bapisah indah denai bakat hati saja dulu denailah tahu mimpi-mimpi katinggal mimpi. Kayu aro balapau nasi dingin-dingin di Sukarami, lah biasa galak dinan lain rang nanti do manahan hati, lah biasa galak dinan lain rang nanti do manahan hati. Oke, itulah lagu percobaan untuk live langsung rekor di luar ya, menggunakan soundcard F8. Jadi bunyi vokalnya seperti itu, sama bunyi gitarnya pakai apa? Kabel jack converter untuk penyambung dari jack
6,5 ke 3,5. Oke, sekian karena Rio udah maghrib. Kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya, like, komen di bawah. Assalamualaikum.